Rewind je tu. Všetko najlepšie ku krásnemu Ľubievu, veľa šťastia. Hento to tam na novej prejebal bielým zmizikom. A najbal tam, že potom ti poviem, Poky 1997, pleb v zatvorke. Príjmi tento donate v hotovosti, keďže začína doba kešu vďaka vláde SR. Zajebal tu peťku a to čo si tam dal forinty ti jebe? Či čo to je? Nie, to je 50 centov, aha. Tebe dôs, nebo? No, jak cigo a káva. Dobře. Chceš byť cigo alebo káva? Káva budem. Dobre. Ty vypadá, že bys mohl být cigo. No, tak mám môže vyfajčiť. You're done. I don't know what they're doing this. I don't know this. Why you trolling? I don't know this. I don't know Jdeš taky this. Why piču, you ty are bratko je trolling? navějebaná, jinak vole při vepřovitě hodím na hlavu ti, drž hubu. We are gonna win. Rena for 11, you're so bad. Wait, Rena, please wait. To som ešte nepočul nikdy. Dali update, že tam je nejaký defibrillátor. Čo tam je? Normálne to povedz. Defibrillátor. No, však to povedz normálne. Defibrillátor. Kámo, Kámo, ale že TikToky chceš more na silu. ty to povedz. Čak, ale sa smejem, nemôžem teraz. Defibrillátor. Joj, vybehnem na mid, double tap, jak v Easy. Namierim ešte pravým. Chceš to vidieť? No pod. Pravil som. Ja idem do starého, kamo. Komu? Ľava. Dick. Ľava. Take down! Ľava. Ty kokos, ja som zlomil statiu asi. Ty si jebe. Kamo, jděte, jdi, já ti flešu, jdi. Ja mám výpo! Chceš fakt. Ja mám výpo! Ale vozíš ho tu, ty brdko vyjebále, vozíš převlík. Já ti fakt brdám, vole, ty. Ja? Ticho. To nebyl výjem, do těla na jednu. Pěkně, Dominiku, hlavně dáš vypo, kámo. Zahraj teďka, fakt. Nice, Dominiku, fakt. Dobre, kúp si 4 podložky a zrob si z nich armor, ty dement! Možno ti to pomôže na budúce! A 8000 Hz monitor si kúp! Budeš letať vo vesmíre jak Elon Musk, ty kokot! A budeš mať možno 15 fragov na konci, v silveri! Nie, all good, nehnevám sa na teba vôbec. Taky ne, vůbec, hrajem dál. I prefer really not to speak. Oj. Čo ti jebe? No daj. Aká pičovina. On prehral na väžu. Ne. Skrolo, tak portnout, toto... Teleport zadal, na stranu. Tak teleport som nemal pri sebe, teleport som mal hodený hore. Ty jebe, jaká zoologická pozadí. Nevzal som si. Ty pičo. To je čo na... Smoku! Čo robíš? Asi ničím tu vole, jo, pravíte, vole, co dělám, vole? Ty pičo, go! Co robíš, vole? No piči, vole, tady se dá, si necu projít, Kámo, čo robíš na jebe? Tak mám výpo a nechcem, aby ma pušli, ešte mi pomohla tá stena, že ma nemôžu pušnúť. What? Bro, what are you talking about, man? Ale však Co? kokos, ty sa tam máš dostať! Ty na tebe máš free kill? Ty jsi skoro si fakt no, přisám, ty pičo. Joj! Nice. Jak na holku. Pošli jej storku, že... A ty jsi na piču. A on že tak jo, díky. Vyskúšaj, kámo. Kde je? Už ho dal. Ale Tatry. Kamo, to 3. Já nechci umřít, kámo, já jsem píko, já jsem fakt zvolíce. Ja to jebem, kámo, ja som zajebal. Drop, ne? Tatry a Mike, ne, ja nechci umřiť. Ja to jebem. Ty si piču. Kámo, ma to rozpískalo. Neber zbraň, ber hero. Neber zbraň, ber heal. Dobre, toto nechcem, to je na piču. Ne, nikomu to nepovieme, dobre? Nikomu nepovieme, že som si myslel, že to je jump pad. Pojď, Dominiku, to je tvoje! To je tvoje! Ne, kámo! Ne! Kámo! Kokos! To je pičovina, chápeš? Máš! Ne! Divný, Druže, ty vole. si! To je divný.
No! Ne! Duj! Oj, kámo, to bol Sifu! Počkaj! Sifu! Starý. Do brány! Kamo! Co ti jebe? To je tam projíždí míč tam mnou projíždí. Ja som pičovina, skurvená. Ty sa hádžeš za spol peniazok, ty kokot. Spadol mi monitor. Čo? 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 Počkej, Ako pas? padol mi monitor. Jak ako padol mi monitor. Olec piči, chlapi, olec piči. Ty pičo. Nie. Nice! To je debil! Tak to není možné! To není možné! Na mě, nade mnou, koukej na mě. Fucking 3, 2, 1. Piče! Dal som X na ten recap šrejbe, lebe, ako som poza. Kamo, co jsi přečetl teďka do piči? To je fakt. Co si robíš, piču? Ujevali mi koleso! Kde mám moje koleso? Dajte mi koleso! Tak sa to volá, kurva, z Učičiny. Kamo. Hey, do you hear me? Why are you doing here? Chat, máte jedno, že predlivý... nič. Kámo, prečo nebude byť každý stream sniper hento, chápeš? Pohodě, však si normálně tam pouštějte tam borky, teď kokoti. Kamo, ale Filip ako jazdí. Já jsem mu dal hlavu ze stěnu, on žije. Wow, čo? Počkej, to byly konflikty debile. Ne. Ty pičo, Filip, si koco! Ty pičo, Filip! Posílám 1000 euro na účet. Na? Victor Shin, what? I am Victor Shin. Yes, you are Victor Shin. Yes, this me. No way, we heard about you back in America. No, lidi svědí a my stojíme spolu ve stínu. Give me koleso, brother. Ako sa volal slovenský generál a politik, ktorý zahynul v roku 1919 pri leteckej havárii? Tomáš Garrigue Masaryk. Je to finálna odpoveď? Áno. Počkej. Áno. Je to nesprávne, Milan Rastislav Štefánik, ty si ozaj kokot! Ja som chcel povedať Štefánik, ty jebli! Je tu typek rašuje, no. Dívaj sa, jak mi prišiel. This is Vault Services, aby ste vedeli. Já hodím bombu tam a můžete vyjet, kámo. Čemu udělám takhle jednu? Tak kamaráde, čo som teraz videl, tak to som videl, To nebolo, no ale. nebylo, To no. moje. Bolo, no. Vamos! Tak vieš, ty Čemu tady skočíš a... Jo, true. Fety! Fety! Jeho jeblo! tu kam som. Jeho Fety jeblo! mu zajebalo. Kamo, tu je killer! Toto je killer predo mnou! Chlapi, tu je killer! Za vami je killer! Ne! Rip, tento! Tento tu modrý! Kamo! Daj mu! Lostu rybat, kokot! Kamo, rybácia policia má stop. Nie. Hej. Zabudni. Čo? Že jen tak! Okej. Ty kokot! Čo jebe? Ja som vládca gravitácie, ty kokot! Však mňa tu pricapilo! Ale to je DRS, kamo, tam máš priputaná tú dosku, kamo. Jak ako to je DDS? To je DDS. Nesta, Nedá sa nič. Nesta, potrebujem, aby si vyťahol navíjak, prosím ťa. Prosím ťa, ťahaj navíjak. Hore. Ty kokot, je Fúka jak zimano. blázen. Ja sa schovám. To je díky vám. Já žiju, ty vole, tak to já bych nebyl Znova. let's go! To je kokot, já mám dost. Kamaráde, neodjebal se hnedka při startu, to dělá normální Karel. Já jsem na vás bombu všechny! Jsem terorista, kámo, steru na to. Nice, máme ho, let's go. Tak to pozor, kamaráde, lebo ty si na inej platforme. Bombardér, kamaráde. Flygun, je tu Borat, ja som ho počul. Je tu Borat. Polní kostrov 1-1. To je hezké.
že my normálni lidi sme dovolili Mikenovi hrať s nami. Potrebujeme od teba prvú vetu slovenskej hymny. Potrebujem čo? Prvú vetu slovenskej hymny potrebujem. Je ešte jednou? Prvú vetu slovenskej hymny. Žijeme len raz. Skoro. Chalani, pohyblivý piesok. Bacha, prší, no. Ne. Videj mě! Čo ti jebe? To čo tu vybuchlo? Kamo, to si počul? Jebe? To je z nášho karavanu, ty jebli! Ale piču. Ty si kokot! Čo ti jebe? Nemohlo. Ty kokot, bude čo horí. Ty si kokot, horí nám karavan, ty Ty si jebli! jebli. Ty si kokot! Šťastie sa otočilo v nás prospech. Prajú nám hviezdy, kam. 20 000? Ale moja pointa je v piči. V kuse v kurve vyjebané, lebo nic nemôžeme s tými zrobiť do piči s 20 000, kurva. Keby 100 000 mal. Ale ty koko, však bude nový týždeň a dáme po deske, ni? Ťažký týždeň. To je s tebou hrať túto hru, jak s Gulikom relácia. Počúvaj, za mňa máš peniaze, okamžite mi povedz, že som frajer. Zrob, Za mňa máš peniaze. kúp pračky. Za mňa si zbohatol, ty koko, Hej, jebaný. to sú moje peniaze! Toto sú vďaka mne si tam mohol hrať! Okamžite mi aj 40%, okamžite, tu prídeš, vysolíš to. No. A teď doleva, pojď doleva, Pojď! už srovnej. A má, šichbacha je, šichpoint! Nice! Hej, dedo! Do piči! Ubudí. Tady som, Hadži! Já jsem taky se uspal, jak dement teďka. Ja mám také trošku košku na nohe, tak si musím obriznúť. Počkaj chvíľu. Fuj, ty kokot. Fuj, ja mám spotené nohy, ty. Ako nič extra, kámo. Slané, no. Lacika. Tak zrob nám fotku na občiansky. Fety, poď na fotku, prosím ťa. Poď na fotku. Poď do videa. Davaj! Finta? Ne, to nemala byť finta. Chod do piče s týmto fintou. Vypočítej obsah štverce Nie. se stranou 9 cm. Čo ti je, držte piču. Obsah štverce. 4 strany máme. No. Spočítaj dokopy. Delom 4. Spočítaj 4 strany, deleno 4. A ten kokoce! No? Čo chceme Laslo a František, ty kokot? Pomoc! Miken, jedine čo? Pomůž mi, vyplo mě ze slunka. Miken. Ne, ty čtyho. Miken, ja som ťa ošťal! Miken! Ja štím! Miken, ja štím! Ja viem, jak to má. Ty si taký vyjebanec, aby si vedel, lebo ja som mal... Aj ty si vyjebanec normálne, ak vyhráš, tak si kokot. Ak vyhráš, tak si kokot. Môžem ísť preč? Môžem. Tak kamaráde, ja som slal krč asi. Jau, ty môj kokot. Dobre, už ma nájsť loď. Povedz loď. Tak to je slepá ulica. Ty kokot jebli! Čo ti jebe? I am. Ja byť taký tvoj druh. Ja taký nemať vlasy, dlhý telo, suchá trup, suchá ruka. Ja byť s tebu. Ja chcem ísť mimozemšťania, zoberte ma, kurva. Ja viem, že ma pozeráte na mňa, zoberte ma ku vám. Chcem ísť preč. Jebe ti. Nerob. OK, chill. Chill! Daj mi pokoj! Ne, ty kokoj! Kamo, mene oca aj syna, Norris, kokoť, to piči si! Go! Ferrari! Zase sa opakuje história!
Podľa mňa najlepšie zistí, že chlap sa najlepšie zistí, že ak sa boskáva s mužom. By si to mali skúsiť. A keď sa vieš s mužom dobre boskávať, tým pádom si proste S-tier boskavateľ. OK, tu máme trojku, tým pádom tu je mina, aj tu musí byť mina, tým pádom je to winnable. Raz, 2, 3 a 4 bude tu, si myslím, 100%. Je to síce gamba, ale pozri sa, tu nebude. Bum. Čo to ide? Co? Halo? Ty piča! How many times do I have to repeat? Co je? Ty kokot! Co si povedal? Kto do toho behne? Stál sa, že do toho niekto behne, čekuj. Kamaráde. Bazén. Víš, jaký je rád? Sorry, kámo, sorry. Pohoda, zvládol si to, kámo. Ne, tak klidně zavolej kamo Duša na kohokoliv, zeptej se ho, o čem má být fazmofobie a který ti řekne... Ale áno, ten gól, ktorý tam máš v tej hre, áno, je, že hantíš duchov, ale máš sa pri tom bať, ty kokot trojmetrový tupý. Máš sa pri tom bať, keby sa pri tom nemal bať, tak tam nedajú duchov, ale dajú tam zlodejov, ty kokot, zlodeju tam dajú. To se říká, že to je jenom ale přidaná jako hodnota k tomu. OK. Žiješ? Kámoško KD, ta Dureta má KD jak blázen. Počkej, tak promiň, to jsem nečekal, tam je díra, pojď. Klikni si. Co dělá? Dvihni ma tam znovu. No tak klikni si znova. Ne, počkej, ale teďka... Daj něco? Klednu! Nie, sme v piči, sme Ja spím. Ja nemám posteľ, nebudem pri ňom spať. Ty si kokot, on je dnu vyjeblý. Nepozor na mňa, ale obavarí sa ma zobrať. Ja mám ryby jak píča. Ty musíš počúvať. Ty piča vyjebaná, kokot vyjebaný. Začal si rozprávať do hry, ty idiot. Ty taky mluvíš do hry. Ty ses tak lekl. Vystrašil som. Ty si sa leknúť. Jingle bell, jingle bell, jingle jingle bell bell. Jingle bell bell bell, jingle jingle bell bell. Jingle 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 bell, jingle jingle bell bell. Jingle bell, Santa Santa jingle bell. Santa Santa jingle bell, Santa Santa bell jingle. Kamo, easy. Čo ti jebe, ja som rapper. No jasne no.